Ya está grabando. Mañana lunes, cariño, y cariño, si tienes tanta tarea, no te preocupes, no te estreses, tómalo con calma. Tranqui, todo va a estar bien. Pase, maestro. Vamos a quitar. Voy a hacer el espectáculo del medio tiempo. Es el público. Público loco. Tira pues abajo, así, dos, y abajo. No, tira, hasta que tires arriba y tira abajo. O sea, arriba y abajo, ¿no? Yo te voy a tirar por arriba porque entonces en la panza. Vamos a poner un carcarito para ti, para que sientas el técnico. Paso de la seta. Lo va a perder, lo quiero pegar. Vale, ponete. ¿Cómo te pones la cabeza? Traicionera. Vale. También me vas a hacer. Mira, no te cubres. A ver, tú cómo pones esto. A ver. No, y como ves, así cuando te cubres. Tiene revuelto el estómago. A ver. ¿Qué pasa, hermano? Yo la saqué. Párate bien. Aquí un pie hacia adelante, para que tenga más estabilidad. Algo estable, que está bien, que no se puede caer, algo estable, que se puede romper o caer. Vale, pues ya. Hasta acá.
que vas a pegar con esto y pegas toda la cámara así. A ver. Es una cinta, así. Así, no, como que vas a pegar este golpe, probablemente quieres pegar con esta. Aquí le das así, pum. O si quieres pegar con esta, nomás. A ver. Ajá. Pon la otra mano arriba para que tengas más equilibrio. Ahí. Eso. A ver, en la cara y luego acá. Y luego abajo. Eso. Acá y luego abajo. Eso. Eso. ¿Te gusta, no? Esa que estoy jugando. Ya, para acá. Eso.
Chao. Gracias.